Hello guys, welcome back to the YouTube channel Malawi and Cameras. Guys, tikambilane ku nkhani ya Brics Ndalama imene maiko angapo imene akufuna aitulutse mtsogolo muno cholinga choti idzilimbana kwambiri ndi dola. Komano actually osati kulimbana nayo kwenikweni, komano kufuna kungotulukako kumbali imene yoyo ku dola ako kuti ngasi dola ikupanga control kwambiri. Anyway, tebane ena amadandaula kuti ayi mayankhula mochita pepano kwambiri ngasi sometimes ndimenera kuti ndiziyankhula kuti ndoganiza fanda kama wankhula fast ndozendera nkhwa zabodza. You see the moreover information ija ife tikakhala iwerenga taipeza imakhamu jankhulo china ife kana timakhala kuti timasulire tipanga understand kana koso tonse mmene zikuyendera. This is international news, international politics, sindali zaujeni za aujeni za Malawi makuti ya nde mutikhulukira pene popo koma timafoza kuti tiyankhule zinthu zoti mumvetsetse. Choyambirira USA ndi amphamvu kwambiri. Mphamvu za USA zili kuti kodi mphamvu za USA za America zili mu nkhondo I don't think so. Sindikhulupirira choncho. Ku Ukraine akukanika kuti aigonjese Russia mwene kucha. Mosayambira kuithandiza Ukraine, mosayambira kuithandiza akanikabe kuti zinthu zithekebe kumene kujako. Anyway, mafilimu ndithu amakwanitsa kuti akhanga kuti iwo ndothandiza kwambiri ndotha nkhondo, komano nkhondo inene ikafika anthu dziko lina lake likapempha chithandizo chenicheni ma-Americans samapita. Ma-Americans sathandiza, right? Koma mafilimu nde mumono zoti dziko lina lake lilavutika lofuna chithandizo lofuna chanchani ndoti ma-Americans amapita kutumira kucha. Example yake ndo pasani example ya ku South Africa. Nelson Mandela anankhola konthani yake zimenezi. Tamumvere. Yes. Maona wene kukusena kwake. Chabwino. Iwaja mphamvu zawo zambiri zili kutiko. Mphamvu zawo zambiri zili ku ndalama. Ndalama yochita kuti dollar. US dollar. Ndalama imene jayo ndi imene ili ndi signature ya dziko lonse lapansi. Itha kulowa pena paliponse signature yake. Pamene ndalama za inafe zaku Malawi zakuti zimangotera muno kwinako ndi zizude. That's why panopa tukanika kugula even mafuta, tukanika kugula su ndalama ife tilibe, ndalama tili nazo mawacha matrillion machantana alipo, koma pafunika kuti pafunika ndalama zilowano mu ma-dollars. Ndalama ife tufunikira ma-dollars. Sonzoti one economy yathu kuti zende bwino pafunika forex ndi iwacha system jenachita kuipanga dala. Right, ife tufunika forex nde ife tizagulisa mbewu zathu zimene talima zichani kuti tepeze chani forex icha meneyo amangokhala kwao kunkomango volinta. You see, nde usuperpower wao ndi pamene uli. Nde it's like ife tukudalira dollar. Si ife toka maiko ambiri tukudalira dollar kuti dollar ija ibwere kenako tikwanise kugula zinthu zonse zingapanga. Amazise kunkuyiso anankhula kaleso kuti even transport imene even emendedwe amene tudalira dollar. Chabwino. Ndiyeno
chabwino ma Americans ndi ma superpowers tikudziwa kale zimene kuti ndi ma superpower ngakhale kuti ndi superpower wawo sikuti angaopseze na aliyese yayi kaba kuti angapita kukamenya na aliyese yayi maiko ena amayima nkuchallenge kuti iwe takagwira uko and zimatheka ndithu ma America changokhala chete osapangana kale konse maiko wa ndi maiko 1 ina China, North Korea, Iran, Russia. Ndizimaiko zonzoti America yobayo khala ima zonzoti anthu awawa satemvera maiko awawa satemvera ife ndi masuperpower koma awawa maiko awasalani satemvera zimenezo ndi amadziwa pauka right. Ndiyeno maiko amene ajawo anakhala pasi nkona kuti kodi ifeyo tingapange bwanji koni zoti America yi chifukwa ulamuliro umene superpower amene ali nawo yowawo saugulitsa bwino ntchito amopanga abuse chifukwa amango naika video mbiyomu panopa ku America ndithu akunena kuti tikwena tibombe maiko tiononge maiko mwakuti maiko 7 ndikumayitchula ndandanda chifukwa chake palibe chifukwa basa ndi mphamvu zambiri iwo chifukwa iwo amalamulira makuti. Therefore maiko wa China, Russia, Iran, maiko akulu amene anakhala pasi. Atakhala pasi anaganiza kuti America imakula mtima ndi chani. Nkhondo ndi kuti ingati tibule yayi. Nkhondo singati tibule. Koma chimene chimapangisa America izikwanitsa kupereka zibalo maiko ena. Chifukwa America imapereka zibalo pachizungu zimachita kuti sanctions. Sanctions ndokuti chibalo lino kuti dziko amalifinya economy kuifinya kwana kuti ino simungati muli ndi petulo ka oil chanchani kama ndi simungapanga business ndi kwina amakufinyani ma sanctions tingolekeza ngati dziko la Iran example Iran ili ndi ma sanctions zibalo zopitira 40 zibalo zimene zibalo that's why sangapanga even ma bank yao sapanga interact salumikizana ma bank yao kunja adulira umeona mafuta awo sangagulise kwa anthu ena ali mafuta ambiri ochuluka koma kuti sangagulise kwa anthu ena chifukwa enawo America nawo zoti osagula mafuta kumene koko Iran musagulise mafuta kuna wake ndi Iran yeso pogulisa mafuta acha imatha kugulisa koma imagulisa so kuma ikoso okulaso ntimaso right odi samvera America yo ngati Venezuela, China, chani koma maiko ena wamba sangapange deal ndi chani ndi Iran azira Iran ili under sanctions zinthu zambiri anadulira even YouTube channel anadulira anachisa channel chao you see ndino iwaja anayikira lazima zikuti aphanga ifeyo mutimva madzi Americans you see yawecha ndi umuntu mene ma sanctions awo amagwirira ntchito tena kana yesera ndithu kufinya ko ku Uganda uko kumalayi kuno ntaina kufinya ko after bingu malemu bingu amuthalika arakulira mtima mafuta namba kusowa amadziwa mofinya ndi ma Americans amene wawo koma ngati yake imakhala pa ndalama baba pa forex baba ndalama iyi ndi maiko atakhala pansi maiko amene China Russia chanja maiko atakhala pansi tipange bwanji kuti tituluke muzibalo ngati zimene zizi muzinthu ngati zimene zizi tipange bwanji iwo achanaganiza kuti tikhale pansi tipange ndalama yathu imene iziposa dolayo ndalama iyi yochita kuti Brics ndalama iyi ndi move imene madola awo akuyendetsa akufuna kuti pakhale ndalama anapereka sample yake pompano anali ndi Brics Summit anali ndi msonkhano wawo ndithu ma president akulu ndalamayo ayipanga show kai sample chabe sikuti ndalama koma kupaka sample chabe kuti idzaoneka ngati chonchi nda ayikapo maiko amene angakhale amene akufuna kulowa mu Brics minimum ndota wana alilede kulimbana ndi ma Americans for it's like ma Americans mukwatayira uko kuti madolo dola ne kagwera nayo nuko you see ndebe ngakhale ngani mini izapanga shake izagunyuza ndithu economy even yako America
ndithu ndichiopsezo ndithu kwambiri ndichiopsezo ndithu chifukwa izakhala ngati kuti BRICS ndi amphamvu ndipo anthu amene wawa adzagwirisana ndalama iyi izakhala igwira ntchito maiko awo, right? Sazafunikanso forex yawoyo and iwo ndalama imene izafunika kwambiri ndi imene iyi, backed with gold, imene izakhalanso ndi golidenso mkati mwake chifukwa mudola mucha golide kwenikweni mthani ake ankalongosowa Dennis Mahata kuona kuti kwenikweni ndalama ija imapanga represent kuti iweyo uli ndi golide ku banki. Nde amene amasaina uja governor anasaina uja anasaina kuona zoti amakhangati akuuza kuti asei ku banki kuli golide wako nde iweyo sunganyamula golide mthumba mwako yayi koma umakhanga kukurani ukupereka uli ndi chizindikiro tena kuti yani kuti umbone oti ndi golide ku banki nde mango sendisa mlonja golide ndeno kumana anyway nkhani yokhuzana ndi BRICS izakhala mwamba kwambiri chifukwa ailola kuti izalowa mu system ya Bitcoin. Anyway izizi zinazo ndizoti amalawi kwambiri siti mazimvesesa kwambiri koma no ndi system zokhuza ndi ma payments ena ake ona kuti azakhala easy kwambiri andiso ndalama izakhala ya powerful kwambiri kupasa dollar. Nde headquarters ya BRICS ili ku China, right? Headquarters ya BRICS ili ku China and madola amene headquarters ya BRICS ili ku China and akuyesetsa formula maiko kwana 13 amene alowa amene ndipo ndalama ponso maiko onse akuma jambula pamene pacha and ndalama amene ndionena kuti kuzakhala change pazakhala kusintha kwa zinthu chifukwa matrama onse amene amapanga America powazuza maiko ena apo wabwereka ndalama nkumapanga chanchani kumapasa ma sanctions zambiri zakhala zatha. Komanso ku summit ko even president wa Iran anayankhulanso kuti zonsezi zomati mwakuti zathaso zimene zizi kuna ma speeches ena chabati ma videos akunja amakhala kwambiri ndi amakhala very strict ndi copyright kongoyika panopa video ile ba copyright ikena aiyo tsabo video nde umangopanga show pang'ono ayiri guys nde zovuta nde iyo ndi nkhani yokhuzana ndi BRICS. Iyi nkhani yokhuzana ndi BRICS muli maiko kwana 13 mene momo ina okay ndena ndawake ndo menewo ndiye pali maso maiko kwana 34 amene akupanga apply kuti nawonso alowe mmene momo koma udzozoti ukamalowa mmene momo ndiye kuti ukutuluka Americans wa taya ndiponso sikuti azakunyengererani nde azakupasaniso ni ma sanctions muzavutika nazo pompana after meeting after summit yangotha mukuzochitika nchani China basula ma sanctions angwapekera nkhani taupasani zipala kwa China singadandaule for the economy yawo ilipo chilichonse amazipangira Iran nde nkhani ndiyo ngofuna kuti dziko likhala independent dziko likhalela mzipangazi nizone kuti musamadaliye ena osamangodala zithandizo osamangodala chanjani tingolengeza ngati example Malawi singalowa mu BRICS kungolowa mama omwe ndoti mavuto ake ndadzaonene ngati kuli mavuto a forex chanchana chifukwa cha koma tili still bwinobwino ubale uli bwinobwino ndazungo what more kuti mutuluke sazangoti phanga anyway guys, thank you so much. Iyo ndikankhani chabe kamene ka BRICS amene mufati tikalongosole kuti anthu tikadziwe kuti BRICS ikufuna itani nde yeah guys, thank you so much. Ngati muli mafunso enaso mufunsa pasipo Malawian cameras. Bye, good night.